Báiyain ókkol, onorattú monot asé né hoi no fari, hoyek din age eggúa Zita TV r mazé Free Rohingya Coalition or zimmadar, yáni founder FRC r bani Nesele híye golaiyóre ar eggúa Aziz hoiyóre eggúa Turkir mazé fonná foittó giyé dé héçe bútotti. Tará duizone mili zibá Zita TV r mazé hoyek din age dialogue nela diyé, híba giyé dé háilla furussaf 1 gónta gare 12 minit lóti asé. Toi ibá TikTok or mazé asé dé báiyain ókkole lon no faiba, karon itará aijjó TikTok or mazé upload no de, óito fare sommoto de ne hoi no fari, dile part part gorí dile dit fare. Ibá añí guñça fúni sai dé eçé. Nesele hoitó sar dé ki, yar age añára héndilla Zoom conference or maiddome hotá hoóilam ARSA r babote. Kintu ítara ARSA ye añáráre represent no gorér. Yar bade zaiyóre Abu Ammare sob somoi hoódde ki, tuáñra añáráre mocuwara do, tuáñra añárar fúañti milo. Te ehón tuñí hoódde ki añáráre hítara represent no gorér. Mosola ki? Tuáñra loi ítarar loi no bononor duní torfor mazé honó ekkán táibo to. Otóba hítara dedde rule mutabek onora soli no faror. Ar noóile onora hoódde nin ítara gosí no farer. Mui zeddúr zanom buzóm héçe bútore ARSA ye zaré taré tokka position, leader position diyé dé nái. Ubáre dibo, zibáye niki tará ki gorédde, tará hondilla tokolife zindigi gorér, hondilla gorí koumolla mehénnot gorér, zaiyóre hítarar hañsé zai, hálotore tahakik gorí aibó, hálotore saité zaibo, tarár fúañti 1 mac ya 2 mac haçoni foijjonto haça foribó. Híbare tará leader hísabe bafi sintiyóre diya foille híbare dibo. Onora baátti táiyore position magiba, impossible, yáni taralla buli. Baade zaiyóre zibá NUG mazé minister loi hoódde, zibáre niki Aung San Suu buli hoibo, sina za. Toi zibá Aziz bái Nesele ottú sual goródde asé, íbaye bála gorí sual goijjé. Íbaye de asé Rohingya koumor fua ói baade, Rohingya koumor leader ói baade, Aung San Suu hoódde de híba. Becicca Rakhine civilian ziín asé, Mog koum ziín asé, iínolla Rohingya koumolla zeddúr no matar, híyattún aró tin double Rakhine koum iínolla buli aró íbaye awaz tulé, hítarar protection olla. Mog bagiye drone hamla gorí mari félai de thaimot foijjonto Aung San Suu hoódde íbaye kessú gorí no fare, zodiyo íbaye NUG mazé deputy minister hísabe, minister hoilé Wenshi hoódde eriya. Uggúa deputy minister ónor baade yó, hé Rohingya ze koumor namor mazé deputy minister óiye, hé koumolla híbaye kessú awaz tuli no fare. Te héndilla minister or ki añárattú dorhar óiye de niya? No. Héndilla kessú din age yó, zibá añára Rohingya bái Mong Saidullah refugee camp ottú New York University r mazé admission faiyé. Alhamdulillah, already íba foóñsiyóre ehón New York University r mazé study gorér. Te bái íbar fúañti Aung San Suu dol de ottór mazé mui héçe kessú comment goijjóm. Guccá laiggé doijjal boiyé estemal goijjóm mui. Te kessú báiyain de mor uñça fañça estemal goijjé kiyólla. Ehón ziín study gorí uçédde fuain asé. Aung San Suu tarár foto ókkol dehíle ki hoó? Congratulations, proud of you, we respect you, love you, brother. Híin goríbo de kal, kintu híte leader de na zane de, híte halla ham goré yá hoi no fare. Añárar ziín koumor fuain ókkol nuwa elóm fori uçér, ítara leader uggúa dehíle, leader íbaye har fokké ham gorér, koumolla sóiyi ham gorér né, náki leader loiyóre fet solar de, híyan no sá. De foto dehíle óiye, hoóde ki, proud of you, love you, brother, we respect you, we follow you. Zedin híbar mani kúci zahir goríbar asé, beggín zahir gorí félaibo. Kintu híte leader híbaye ham halla gorér, koumor namor mazé leader loiyóre ki fet solar, náki ar ham nizolla gorér, náki ar zonolla gorér, híyan no sá. Alhamdulillah, Rone Soling FRC r bani, íbaye mazé mazé kessú gelde hoyek mac age zeén niki Arkan Army drone hamla gorí hodún sóforolla doriyar hañsat aái foóñiccé goi de maincóre drone hamla gorí mari félaiye. Manúic héntu zuún zinda Bangladecór mazé foóñiccé goi, kessú content creator ókkole tará hañsé sóola sóoli goijjé dé hénnin online ot tuli diyé. Zibá FRC bani, Free Rohingya Coalition or founder Nay Soe Ling asé, ibá de asé video innín dóri subtitle English diyóre sára duniyai buzé fán. Ar Rohingyar bútotti beci hom follower asé de, éçe bútore Nay Soe Ling hoóde ibá, ibátti Facebook or mazé asé 3,83,000 lóti follower. Endilla Twitter or mazé asé 1 lak kuri 22-23 házar lóti asé. Te hétolla híbatti illa sina una manúic táibo, hítara zani faribó, híbaye subtitle English diyé de hénnan mazé. Arakan Army añárar uore ki goijjé hoódde hénnan. Te báiyain ókkol, mui hoitó saim, tuáñra leader ore follow goríba, hon leader or zoriya faida faiba yián sair.